M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, programu yathu yakugawa mawu a Mulungu. Lero ndi pa 6 February chaka cha 2026. Ndipo lero ndi lachisanu la Mulungu wa 4 pa chaka. Mwapaderanso lero mpingo ukutipempha kulemekeza moyo wa Paulo Miki ndi anzake. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi, mutu 47 ndime ya 2 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Promise Kambalame kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko woyera, mutu 6 ndime ya 14 mpaka 29. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries SMM, kuchokera ku St. Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Monga momwe amapatulira mafuta pakati pa zopereka za nsembe yachiyanjano, momwemonso Davide, Ambuye adamusankhula pakati pa Aisraeli onse. Ankasewera ndi mikango ngati ana ambuzi, ndiponso ndi zimbalangondo ngati ana ankhosa. Suja akali mnyamata adapha chiphona, nachotsa manyazi a anthu ake. Pamene adaponya mwala ndi nkhwenengwe nkugwetsa Goliati wodzikuza uja. Ndiye kuti adapempha Ambuye opambana zonse, ndipo iwo adalimbitsa dzanja lake lamanja kuti aphe wankhondo wamphamvu uja, ndi kutsimikiza mphamvu za anthu ake. Motero anthu adamutamanda ngati wogonjetsa anthu 10,000. Adamuyamika chifukwa cha madalitso amene Ambuye adampatsa. Kenako adamuveka chisoti cha ufumu. Iye adagonjetsa adani ake onse kumbali zonse, nawonongeratu mphamvu za Afilisti. Ndipo mpaka lero lino adaniwo alibenso mphamvu. Pa zonse zimene ankachita ankathokoza woyera uja, wopambana zonse uja. Ankachita zimenezi ndi mawu oyamika. Ankayimba nyimbo ndi mtima wake wonse, chifukwa ankakonda mlengi wake. Adasankhula anthu oyimba nyimbo kuguwa, kuti aziyimba nyimbo zokoma ndi zeze. Adakometsa masiku achikondwerero nakhazikitsa mwambo wake pa nyengo ndi nyengo, kotero kuti anthu ankatamanda dzina loyera la Ambuye. Ndipo m'nyumba ya Mulungu munkamveka mawu oyamika kuyambira mmawa mpaka madzulo. Ambuye adamkhululukira machimo ake, ndipo adampatsa mphamvu zazikulu mpaka muyaya. Adachita naye pangano cha ufumu nampatsa mpando wa ufumu m'dziko la Israeli. Pambuyo pa Davide, mwana wake wanzeru adalowa ufumu. Adakhazikika popanda zovuta, chifukwa cha abambo akeyo. Solomoni adakhala mfumu pa nthawi ya mtendere. Ndipo Mulungu adapereka mtendere ponse pozungulira, kuti athe kumanga nyumba yolemekezera Mulungu, malo opembedzeramo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Mariko. Mariko mutu wa 6 kuyambira ndime ya 14 kuzalekeza ya 29. Mfumu Herode adazimva zimenezi, pakuti mbiri ya Yesu inali itamveka ponseponse. Anthu ena ankati Yohane M'batizi uja adauka kwa akufa, nguona akuchita zamphamvu zonsezi.
Koma ena ankati, iyayi, ameneyu ndi Eliya. Enanso ankati, iyayi, koma ndi mneneri wonga aneneri akale aja. Pamene Herode adamva zimenezi adati, Yohane yemwe ndidamdula pa khosi uja ndiye adauka kwa akufayu. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane akammange ndi kumponya mndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodias, mkazi wa Filipo, m'bale wake. Ndiye kuti Herode anali atakwatira mayiyo. Ndipo Yohane adamuwuza kuti nkulakwira malamulo kulanda mkazi wa m'bale wanu. Tsono Herodiasiyo ankadana naye Yohane, ndipo ankafuna kuti aphedwe basi. Koma ankalephera, chifukwa Herode ankaopa Yohane podziwa kuti anali munthu wolungama ndi woyera mtima. Choncho ankamusunga bwino. Ankakonda kumamvetsera mawu ake, ngakhale kuti akumumva choncho ankathedwa nzeru. Koma pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, Herodiasi adapezerapo mwayi. Herodiyo adakonza phwando, nayitana akuluakulu a boma ndi akulu olamulira asilikali ndi anthu omveka a ku Galileyako. Tsono mwana wamkazi wa Herodiasi adalowa, nayamba kuvina. Kuvinako adakondweretsa nako kwambiri Herode ndi amene adali naye pa phwandopo. Pamenepo mfumuyo idawuza mtsikanayo kuti, undipemphe chilichonse chimene ukufuna, ine ndikupasa. Ndipo adatsimikiza molumbira kuti, chilichonse chomwe uti undipemphe ndikupasa ndithu, ngakhale kukudulira dziko langa lino pakati. Mtsikanayo adatuluka nakafunsa mayi wake kuti, kodi ndikapemphe chiyani? Mayi wakeyo adati, kapemphe mutu wa Yohane M'batizi. Mtsikana uja adabwerera msanga kwa mfumu nanena kuti, ndifuna kuti tsopano pompano mundipase mutu wa Yohane M'batizi m'mbale. Pamene mfumu Herode adamva chisoni kwambiri. Koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oyitanidwa ku phwando aja, sadafune kuphwanya lonjezo lake kwa mtsikanayo. Choncho nthawi yomweyo adatuma mmodzi mwa asilikali ake namulamula kuti abwere nawo mutu wa Yohanewo. Msilikaliyo adapita ku ndende nakamdula mutu Yohaneyo, adayika mutu wakeyo m'mbale nkubwera nawo, nawupereka kwa mtsikana uja. Mtsikanayo kukawupereka kwa mayi wake. Ophunzira a Yohane atamva zimenezi, adabwera nazatenga mtembo wake nkukawuyika m'manda. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero mwapadera mpingo ukutipempha kukumbukira kulemekeza moyo wa oyerawa pomiki ndi azinzake ena amalitiri. Awa ndi anthu amene adaonesa kulimba mtima kwambiri pa chikhulupiriro chawo kuchitira umboni Ambuye Yesu, ngakhale iwo adakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tikawerenga bwinobwino mbiri yawo timamva kuti anthu amenewa adanyozedwa, adachitiridwa nkhanza zosiyanasiyana kuti ataye chikhulupiriro chawo. Koma iwo sadagwedezeke, adalolera ngakhale kutaya moyo wawo chifukwa cha Chikhristu chawo. Inu ndi ine ngati Akhristu tembekezerenso zimenezi, kuti pamene tikutumikira Mulungu, tikufuna kuchitira umboni Ambuye Yesu, tilolere kukumana ndi zowawa, kunyozedwa, kutukwanidwa mu njira zambiri, kapenanso kubwezeresedwa mbuyo pamene tikutumikira Mulungu. Titengere chitsanzo cha oyera amenewa, tikhale anthu olimba mtima nthawi zonse, kuyima chii pa choona osagwedezeka ayi. Tikaonanso mu uthenga wathu wabwino wa lero, phunziro linanso limene tikulipeza ndi lomweli loti nthawi zonse zikhala anthu olimba mtima kuchitira umboni choona.
choona chimamasula nthawi zonse. Izitu ndi zimene adachita Yohane M'batizi pamene adamuuza mfumu Herode, anamuzuzula kumuuza choona, chifukwa choti adakwatira mkazi amene anali wa m'bale wake, mkazi wa Filipo, zimene zidapangisa kuti Herodiasi asidana ndi Yohane. Koma zimene zidampangisa Yohane kukhala munthu wogwedezeka, iye adamumasula Herode kumuuza choona. Ndipo tikudziwa kuti ankadana naye kwambiri Herodiasi, ndipo samakondwa naye Yohane M'batizi. Inunso mukawauza anthu zinthu zoona, mukawamasula kuwauza zoona, anthu sangakondwere nanu, anthu azadana nanu chifukwa kuti mwauza choona. Koma mukulimbikitsidwa kuti pamene mwauza anthu choona musagwedezeke, ndipo musakhale amantha, chifukwa Mulungu amene ali choona azakhala kumbali yanu nthawi zonse, azakumenyerani nkhondo. Tikaona muthenga wathu omwewu, phunziro lina ndakuti munthu ukamuchitira wina choyipa, zotsatira zake sizimakhala zabwino. Umakhala munthu amene tinene kuti mtima wako umakhala wosowa mtendere. Tikuona zimene zikuchitikira Herode, chifukwa adamuchitira Yohane M'batizi choyipa pakumupha. Wangomva za zimene zikuchitika chifukwa cha mbiri ya Ambuye Yesu itamveka posepose, ndipo anthu akusokoneza zimene Yesu ankachita, ankati amene mwina ndi Yohane M'batizi uja wauka kwa akufa chifukwa chake akuchita zamphamvu zonsezi. Ena ankati iye amene ndi Eliya. Ndiye zimenezi afinki zikuoneka kuti zinamuzizimusa kwambiri Herode, ndipo ankaopa, ankachita mantha. Izinso zikhoza kuchitika kwa inu ndi ine, kuti nthawi zambiri ukamuchitira wina choyipa, mwa njira ina yake choyipa ichi chimakusatira, chimakusowesa mtendere. Chofunika inu ndi ine tikukhala anthu abwino, kufunira ena zabwino, kukhala pa ubale wabwino ndi anzathu. Tisamabwezere choyipa, chifukwa choyipa siku lina chimazakusata. Choyipa siku lina chimakupangisa kukhala munthu wamantha nthawi zonse, mene akuchitira mantha Herode. Pomaliza, chinthu chimene tikuphunzira apa nchakuti tiziwapasa anzathu malangizo abwino. Herode anampasa malangizo olakwika mwana wake wamkazi. Kodi makolo amene muli ndi ana, kapena ife amene mwina tili ndi upangiro olangiza anzathu, kodi timawapasa malangizo oyenerera? Tiona kuti Herode adampasa malangizo olakwika mwana wake kuti alolere kuti Yohane M'batizi aphedwe, amene anali malangizo olakwika, malangizo osathandiza, zimene zidzapangisanso kuti zikhuze Herode moyo wake. Komanso tikamapereka malangizo kwa anzathu, tiyeni azikhala malangizo abwino nthawi zonse, ndipo zimene timawalonjeza anzathu tizizikwanirisa, ndipo zizikhala zinthu zabwino. Tiyeni pamene tamva mawu a siku la lero, Mulungu akhale nafe, Mulungu aziyenda nafe, Mulungu atidalitse ndi kutiteteza, kuti mawu amene tawamva siku la lero asinthe moyo wathu, atithandize kukhala anthu olimba pa chikhulupiriro, monga amene adachitira Miki ndi anzake onse. Amen.